pe holan sahalakku, sandok naung jongjong ma hami saluhutna sian dongan sahuta. Tangkas do huida hami, pas do songon acara na bodari, parmompo ni amanta natuatua na sarimatua on dipargok di mataniari. Nunga tangkas huida hami jala huhatindangkon hami, nunga gok be dijalo hamu pasupasu i sian nasa horong ni hulahulanta sude. I ma tutu. Tangkas do i huhatindangkon hami. Jadi on pe jumpa hata ni situatua na mandok, tampulak ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Horas hamu angka na marhahamaranggi, lumobi di angka pomparan ni amanta na sarimatua on. I ma tutu. Tangkas ma hamu marsibairing-iringan. I ma tutu. Songon hata ni situatua dohonon nami, horbo sitingko tanduk, sisapang na ualu, parpusoran opat, parmata mangalualu, parbutuhan mangalili, di balian manggagat, di huta marngalungalu. Hata pasu hata gabe na pinasahat sude ni amanta raja dohot angka nasa hulahulamuna, hot boan hamu martonga ni jabu. I ma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dibaen hamu marantaran na bidang amanta na sarimatua on. Sahat ma hamu gabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata nami sian dongan sahuta. Jou hamu ma tulangta marga Sitanggang laho. Las ma roha ni raja i, raja dongan sahuta. Mauliate ma raja nami. Jadi asa tauduti ma muse, naung husungguli hami nangkaningan tu hulahula nami Matondang. Songon i nang tulang nami marga Sitanggang. Tangkas hubereng hami hamu angka bere nami, denggan dipatupa hamu. Hami pe sian tulang las roha nami. Sadari on nunga dijalo hamu angka hata pasupasu sian raja ni hulahulamuna, sian tulang, bona tulang sahat tu hulahula marhahamaranggi, hula naposo. Tangkas do i huhatindangkon hami, hami tulangmuna. Denggan pinasahat ni angka raja ni hulahulamuna saluhut angka pasupasu. Anggiat ma antong marhite angka pasupasu sadari on, di naung pinasahat ni angka raja ni hulahulamuna di parsarimatuaon ni bere nami dison. Asa anggiat ma dapotan pasupasu hamu, lumobi ma pinompar ni bere nami dison. Asa songon hata situatua na mandok, asa di gareja do inna disimpan pinggan pasu. Di gareja disimpan pinggan pasu, di jabu disimpan, di gareja disimpan giringgiring, di jabu disimpan pinggan pasu. Tuhan Jesus ma antong na mangiringiring saluhut hamuna bere nami dohot pahompu nami, lumobi ma pinompar ni bere nami on, sai Tuhanta ma antong na mangiringiring. I ma tutu. I ma tutu. Asa bintang ma inna na riris, ombun na sumorop. Anak pe riris di pinompar ni amangboru nami on, lae nami on, mual pintu torop. Asa balga ma tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nunga gabe bere nami on maranak marboru dohot marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandok, asa 17 ma inna jumadi 18. Angka hata pasupasu na pinaung ni jaloonmuna sian angka raja ni hulahulamuna dohot sian raja ni dongan sahuta dohot saluhut angka na marholong ni roha, asa ampu hamu ma martonga ni jabu. I ma tutu. Songon i ma jo pangampuon sian hami tulang. Mauliate ma. Sian hulahula nami. Antong mandok mauliate do hami tu hulahula ni hulahula nami, i ma tulang nami marga Sitanggang dohot Matondang. Mauliate ma tulang, dipatudu hamu do holong ni rohamuna i tu hami angka pargellengonmuna. Sai anggiat ma tongtong di jolo ni ari on, dilehon tu halak tulang hahipason dohot ganjang ni umur, asa boi hita tongtong rap marsaor di angka ulaon na denggan. Jala martangiang do hami tu Tuhan i, asa dilehon tu halak tulang hahipason, jala angka pasupasu sian Tuhan i. Jadi marpangidoan do hami tu halak tulang nami, tongtong ma tangiangkon hami tulang, angka pargellengonmuna on, asa tongtong marhitehite tangiangmuna i hami angka bere dohot sude angka pargellengonmuna on dipasupasu Tuhan. Songon i ma jo hata sian hami mewakili boru, mauliate ma. Raja ni hulahula nami, di naung pasahathon angka adat tu dahahang nami on. Amang raja i nang soripada, mauliate dohonon nami ala diadopi hamu gokhon nami dohot joujou nami. Sai Debata ma mambaloshon na singkap ni na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami hasuhuton bolon. Mauliate dohonon nami tu hamu angka raja ni boru nami na loja. Boru, bere, ibebere sahat tu angka simatua ni boru. Luar biasa lojamuna i mangurupi hami. Laho padimposhon ulaonta di bagasan sadari on di parsarimatuaon ni dahahang doli on. Debata ma na mambaloshon na singkap ni na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami. Mauliate ma tulang. Luar biasa do holongmuna i. Digohi hamu saluhutna angka pasupasu ni pasupasumuna i marhite angka tangiangmuna, martangiang ma hamu. Asa anggiat dapot na niluluan, jumpang angka na jinalahan. Pos roha nami, tangiangmuna i tulang tangiang na mangolu. Lehonon ni Debata ma di hami gogo, pasupasu, hahipason, sude ma tarlumobi di dahahang nami Ompung Siparamboru. Tung songon i pe annon tulang na boi tarpasahat nami, songon na mauliate nami. Ba sai Tuhan i ma na mambaloshon singkap ni na uli na denggan na pinasahatmuna. Di naung dipaampuhon hamu raja nami angka na uli na denggan, lumobi di parsarimatuaon ni dahahang doli on. Dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Asa horbo sitingko tanduk ma sisabang na ualu. Parbutuha mangalilit do i, alai parmata mangalualu. Di juma do i manggagat alai di huta do i anggo marngalungalu. Hata pasu gabe, pasu horas, na pinasahatmuna saluhutna amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Lumobi ma sian hamu tulang nami. Sai huampu hami ma i hot martonga ni jabu. Asa turtu turtu inna duhur, tio tio inna lote. Hata pasu gabe pasu horas na pinasahatmuna si roha ni Tuhan. Sai unang ma tutu muba, jala unang ma tutu mose. Asa dohonon nami ma so, di naung mardomu sirang hita annon sian inganan on. Dohonon nami ma songon na nidok ni umpasa Karo. Rirang-rirang gumpari, rirang ma paruan. Gelah sirang hita gundari, marjuah-juah hita karina. Emma tutu. Asa sahat solu sahat tinogu do holena tu bontean na todor rondang ni bulan. Di naung sahat ulaon parsarimatuaon ni dahahang doli on, Ompu Param doli on. Sahat ma hita gabean jala horas-horas. Tongtong ma dipasupasu Tuhan. Emma tutu. On pe amang dahahang, gohi ma angka na uli na denggan i. Na mangusabotohon. Hulahula pe hata ma hamauliateon nami on na pinasahat nami tu saluhutna angka na mangkaholongi hami. Ala ni las ni roha nami do raja nami. Jadi i ma tutu songon na manambai nangkin hata pangampuon. Mulak do tong hata nami nangkin mulak-ulak songon na mangusabotohon tu saluhutna angka boru dohot dongan tubu nami. Na tongtong mangalean roha, mangalean gogo, na laho mangulahon ulaonta on di bagas sadari on, na boi mardalan dohot denggan. Tarlumobi ma nang dongan sahuta nami. Huida jala huilala hami do raja nami, raja dongan sahuta. Mulai di parmonding ni dahahang on, tung singkap jala rade do hamu raja ni dongan sahuta nami, saluhutna dongan sahuta nami na dison. Mangaradoti, maniroi hami bola ni hasuhuton. Ala ni i, tung mauliate godang ma i pasahat roha nami tu hamu dongan sahuta nami. Di pangaradotionmuna i na mangurupi hami dongan sahutamuna bona hasuhuton bolon marga Pandiangan. Sai Tuhanta ma antong mambalshon angka na uli na denggan marhite pasupasuna tu hamu angka dongan sahuta nami. Suang songon i ma nang saluhutna hulahula nami. Hulahula naposo, hulahula na marhahamaranggi, tulang bona, tulang bona ni ari dohot tulang rorobot. Tulang, raja nami. Las ni roha nami i naung nipasahatmuna angka hata na uli, hata na denggan. Parhitean ma i tutu. Pangidoanmuna i dipasahat Tuhanta tu hami pasupasuna. Manjangkon ma tutu tondi nami. Ampe ma i tu hami saluhutna pomparan ni dahahang on, tarlumobi ma apala tubuna. Jadi na mangimpuli manggohi hata pangampuon, asa dohonon nami ma antong raja nami, di saluhutna angka na uli na denggan di pambahenanmuna tu hami pargellengonmuna, asa harpangan ma dalan tu huta, balatuk ma antong tangga tu jabu. Angka hata na uli, hata na denggan, angka hata pasupasu na pinasahat ni saluhutna raja i tu hami, ampuon nami ma antong hot martonga ni jabu. Asa juma ni 17 ma tu juma ni 18. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu, ampuon nami ma tutu tongtong martonga ni jabu. Emma tutu. Asa singkop songon dalihan na tolu, sada, dua, tolu, na patoluhon, asa hatana i ma, asa sahat-sahat ni solu, sahat antong ni togu tu bontean. Marhite nga sae adat parsarimatuaon ni dahahang on, di hita saluhutna hami bona na suto maradophon hulahula nami na pasahathon adat naung hujalo hami. Sahat ma antong hita saluhutna mangolu leleng jala diramoti Tuhan. Emma tutu. Gabe ma antong horas songon i ma pangampuon sian hami gellengmuna sian bona na suto. Jadi di hamu pangula ni huria nami, asa ro ma hamu amang inang pangula ni huria nami, asa uduti hamu ulaon on dohot